Me desperté en una cama de hospital, llena de cables, oliendo a desinfectante barato, y con un bebé llorando en mis brazos. No tenía idea de cómo había acabado ahí. Nadie sabía nada. Nadie me esperaba. Estaba sola, perdida, destruida. Y lo peor apenas estaba por comenzar. Pero lo que pasó después, no solo cambió mi vida, me arrancó el alma y me obligó a renacer desde cero. Quédate hasta el final, porque esta historia podría ser también la tuya. Yo nací en Tijuana, en el barrio Libertad, allá donde la vida corre rápido y la esperanza se escapa fácil entre las calles polvosas. Mi infancia fue de carencias, pero también de sueños. De niña, mi mamá me enseñó a remendar ropa. Entre agujas y retazos, aprendí a zurcir calcetas y a coser vestidos viejos para las vecinas. Mis papás eran humildes, gente de campo que llegó a la frontera buscando una vida mejor, pero la pobreza los alcanzó igual que a todos. De niña, me acuerdo que pasaba horas viendo los carros cruzar la línea, imaginándome cómo sería vivir del otro lado, en San Diego, como si allá los problemas no existieran. Pero crecí, y la realidad me cayó encima como un balde de agua fría. A los 17 ya estaba sola. Mis papás regresaron a Michoacán cuando las cosas se pusieron feas en Tijuana, pero yo me aferré a quedarme. No tenía mucho, apenas un cuarto chiquito y húmedo arriba de la farmacia del Don Ernesto, en la calle Durango. Las paredes estaban tan rajadas que cuando llovía tenía que poner ollas para recoger el agua. Pero ese era mi lugar, mi hogar. Mi rutina era la misma todos los días. Me levantaba tarde, porque trabajaba de noche. Antes de irme al cabaret, pasaba por la panadería San Jorge, compraba un cafecito barato y un bolillo duro que apenas me llenaba el estómago. Me sentaba en una banquita rota de la esquina, viendo cómo la gente iba y venía, mientras me preguntaba en qué momento mi vida se había reducido a eso. A las 7 en punto, cruzaba la avenida Internacional para llegar al cabaret La Luna. El lugar era oscuro, con olor a cerveza rancia y a desilusiones. Las luces de neón apenas alumbraban, pero era suficiente para ocultar los rostros cansados de las mujeres que, como yo, bailábamos para sobrevivir. No éramos malas, éramos mujeres rotas tratando de juntar los pedazos. No te voy a mentir, había noches que ni ganas tenía de levantarme de la cama. Me quedaba tirada mirando el techo agrietado, preguntándome si algún día podría salir de ese agujero. Pero el hambre no espera, y los sueños no pagan la renta. Así que me maquillaba el alma, me ajustaba el corsé y salía a vender una ilusión que ni yo misma creía. Tijuana era dura. No te deja espacio para la tristeza, te obliga a endurecerte o te traga viva. La soledad pesaba más que el maquillaje, más que los tacones gastados. Y en medio de todo eso, yo seguía soñando. Soñaba con algo mejor, con una vida distinta. Aunque, en el fondo, ya empezaba a resignarme a que tal vez ese era mi destino, bailar hasta que las rodillas me fallaran, hasta que el espejo dejara de devolverme una cara joven. Nunca imaginé que, en una de esas noches sucias y pegajosas, el destino me iba a dar un giro tan brutal que ni en mis peores pesadillas habría podido prever. Fue una noche cualquiera en el cabaret La Luna, de esas donde el humo de cigarro se mezclaba con el sudor de los cuerpos y la desesperanza flotaba en el aire como una nube pesada. Yo estaba bailando sobre el escenario chueco, con las luces parpadeando, cuando lo vi, Raúl. Camisa abierta hasta casi el ombligo, jeans sucios, botas de trabajo y ese olor a gasolina que parecía seguirlo como sombra. Se acercó a la barra, pidió una cerveza y me miró como si yo fuera algo más que un cuerpo barato moviéndose bajo la música. Me sonrió de lado, esa sonrisa de hombre que promete mucho y cumple poco. Y como tonta, caí. Esa noche, cuando terminó mi turno, me estaba esperando afuera, recargado contra su troca vieja, fumándose un cigarro. Te invito a unos tacos, me dijo. Y aunque sabía que lo correcto era decirle que no, que siguiera su camino, terminé subiéndome a su troca destartalada, sintiendo como el corazón me latía en las sienes. Me contó que era trailero, que cruzaba mercancía especial para el otro lado. No era ningún secreto, todos en Tijuana conocíamos a alguien metido en cosas turbias. Yo fingí no escuchar los detalles. A veces es mejor no saber demasiado. Lo que sí supe es que Raúl no era hombre de promesas, era hombre de momentos. Y yo, tan vacía, necesitaba aunque fuera un momento para sentirme viva. Al principio,
Todo era risas, cervezas baratas y noches de motel. Pero después, algo empezó a cambiar. Los mareos llegaron primero. Me daba vueltas todo aunque no hubiera tomado ni una gota de alcohol. Luego, la comida me daba asco. Hasta el olor de los tacos al pastor que vendían en la esquina me revolvía el estómago. Empecé a faltar al trabajo. Me sentía débil, agotada, como si el cuerpo me estuviera reclamando todo el abuso que le había metido en los últimos años. Una tarde, mientras me maquillaba en el cuartucho encima de la farmacia, me vi al espejo y supe en lo más hondo de mi alma, que algo no andaba bien. Me tapé la boca con las manos, el miedo subiéndome por la garganta como un vómito amargo. No podía ser yo. Pero sí era. Corrí casi sin pensar a la botica de la doña Chona, en la calle Ocampo. Compré una prueba de embarazo escondiéndola entre los dulces. Cuando llegué a mi cuarto, mis manos temblaban tanto que casi no pude abrir el empaque. 2 rayitas. 2 malditas rayitas. Sentí que el piso se me abría bajo los pies. Me senté en el borde de la cama, mirando el techo rajado, con un hueco en el pecho tan grande que sentía que me iba a tragar entera. Era real. Y yo estaba más sola que nunca. Me costó varios días juntar el valor para buscar a Raúl. No me contestaba los mensajes. No respondía a las llamadas. Desesperada, fui a los lugares donde solía estar. La gasolinera vieja cerca del puente, el taller de su compa el güero. Hasta pregunté en el Oxxo de la esquina. Nadie sabía nada, o eso decían. Una noche, armándome de coraje, fui al estacionamiento donde él a veces dejaba su troca. Ahí estaba, pero no sola. Vi a Raúl abrazando a una morra guerita, de esas que huelen a perfume caro y no pisan el suelo si no es en tacones. Ella se reía mientras se la subía a la troca, como si el mundo entero fuera de ellos. Sentí que me arrancaban el corazón a mano limpia. Quise correr hacia él, gritarle en la cara, pero mis piernas no se movieron. Me quedé ahí, pegada a la pared, tragándome las lágrimas y el orgullo. No sé cuánto tiempo pasé viendo cómo se alejaban hasta que las luces rojas desaparecieron en el horizonte. Esa noche, tirada en mi cama, abrazada a mi panza que apenas empezaba a notarse, lloré como nunca. No por Raúl, no por su traición, lloraba de miedo. Miedo a lo que venía. Miedo de no poder sola. Miedo de acabar peor de lo que ya estaba. Al principio logré ocultarlo. Me apretaba el corsé hasta casi no poder respirar y fingía que los mareos eran culpa del calor o del cansancio. Pero pronto, ni el maquillaje ni los pretextos bastaron. Los días siguientes fueron una pesadilla. En el cabaret, las compañeras empezaron a notar algo raro. Mi cuerpo ya no era el mismo. El corsé ya no apretaba igual. Una noche, Lupita, una de las chicas más antiguas, me jaló al baño. ¿Qué pedo contigo, morra? ¿Estás encinta o qué? Me soltó directo, sin rodeos. No pude negarlo. Mi silencio fue suficiente. Ella suspiró, me abrazó fuerte, y me susurró: aquí no hay lugar para una panzona, mija. Cuídate tú sola. Fue entonces que decidí desaparecer. Inventé que una tía de Ensenada estaba enferma y que tenía que ir a cuidarla. El patrón ni me creyó, pero tampoco le importó. Para ellos, éramos desechables, reemplazables. Con lo poquito que tenía ahorrado, me subí a un camión destartalado rumbo a Ensenada. Me senté en el último asiento, viendo la ciudad de Tijuana alejarse por la ventana sucia. Mi corazón iba roto, pero dentro de mí, una pequeña chispa de esperanza empezó a prender. Sabía que me venía lo más duro. Sabía que no sería fácil. Pero también sabía que no podía darme el lujo de rendirme. No ahora. No con una vida creciendo dentro de mí. Mientras el autobús avanzaba entre la niebla, me juré que, pasara lo que pasara, ese bebé no iba a pasar hambre como yo. Que no iba a sentir la misma soledad que me acompañó toda la vida. Aunque tuviera que pelear contra el mundo entero. En Ensenada, la vida no era mucho más fácil, pero al menos nadie me conocía. Renté un cuartito en una vecindad barata, con paredes tan delgadas que podía escuchar los ronquidos del vecino y los pleitos de la señora de enfrente. Una vecina, doña Mari, me ofreció un cuartito en su vecindad a cambio de ayudarla a limpiar y cocinar. No pagaba renta, pero trabajaba duro para ganarme ese techo. Sobrevivía vendiendo burritos en la playa, aguantando los comentarios babosos de los turistas y el calor sofocante que me dejaba sin aire. Mi panza crecía, lenta pero segura.
Cada patadita me recordaba que no estaba sola, que dentro de mí había una razón para aguantar, para seguir. A veces me acostaba en el catre viejo y me ponía las manos sobre el vientre, hablándole bajito a mi bebé, contándole sueños que ni yo sabía si podía cumplir. Cuando llegó el momento del parto, fue una odisea. Me puse de parto una madrugada, sola, temblando de miedo. Una vecina, doña Mari, me escuchó gritar y me llevó casi cargada al hospital público. No había dinero para anestesias ni lujos. Parí a mi hijo con dolor, sudor y lágrimas. Pero cuando lo pusieron sobre mi pecho, todo, absolutamente todo, valió la pena. Una noche, después de vender burritos en la playa, mientras caminaba de regreso a la vecindad cargando a Mateo, el cansancio y la desnutrición me vencieron. Me desmayé en plena calle. Unos desconocidos me llevaron al hospital público. Desperté en una cama dura, sola, y preguntando por mi hijo. Cuando me lo trajeron, envuelto en una cobijita prestada, llorando de hambre, sentí que no podía confiar en el mundo, solo en mí misma. Era chiquito, morenito, con un mechón de cabello oscuro en la coronilla. Se agarró de mi dedo con una fuerza que me rompió el alma. Le puse de nombre Mateo, porque para mí era un regalo de Dios, aunque hubiera llegado envuelto en tanto dolor. Unos meses después de dar a luz y recuperarme un poco, decidí volver a Tijuana con Mateo. Fue otra batalla. Nadie me esperaba. Nadie me ofreció ayuda. Con el poco dinero que me quedó, alquilé un cuartito todavía más miserable que el anterior, en una callecita olvidada detrás del Mercado Hidalgo. Ahora, con un bebé en brazos, ya no podía trabajar en el cabaret ni en ningún lugar de la noche. Así que me puse a vender tacos en un puesto ambulante que me prestó un conocido. A veces, cuando el frío de la madrugada me calaba los huesos y Mateo lloraba de hambre, pensaba en rendirme. Pensaba en dejar todo y desaparecer. Pero no podía. No podía fallarle a él. Cuando había oportunidad, también lavaba baños en los moteles de la carretera. Lugares sucios, donde la esperanza entraba pero nunca salía. Y de noche, mientras Mateo dormía en una cajita de cartón convertida en cuna, yo cosía ropa vieja para las muchachas nuevas del cabaret, las que apenas empezaban a recorrer el camino que yo conocía tan bien. Cada puntada era un recordatorio. Yo no volvería a ese mundo. No con un hijo que dependía de mí. No con una promesa que me había hecho a mí misma en aquella noche oscura de Ensenada. A veces, en los días más pesados, cuando no había suficiente dinero ni para la leche, me preguntaba si había hecho bien. Si había sido egoísta trayéndolo a un mundo tan jodido. Pero bastaba una sonrisa suya, un balbuceo, una mirada inocente, y todas las dudas se esfumaban. Él era mi fuerza, mi razón, mi todo. Los años pasaron como ráfagas de viento, uno tras otro, sin darme mucho chance de respirar. Mateo creció entre puestos de tacos, entre telas rotas y calles polvosas de Tijuana. Nunca le faltó amor, aunque muchas veces nos faltara todo lo demás. Cuando era chiquito, lo llevaba conmigo al mercado. Mientras yo vendía, él jugaba con una pelota vieja que le regaló don Nacho, el carnicero. Se ensuciaba, se caía, se raspaba las rodillas, pero siempre se levantaba riéndose. Y yo lo miraba y sentía como mi corazón, tan golpeado por la vida, sanaba un poquito cada día. No fue fácil. Nada de esto fue fácil. Hubo noches en que nos acostábamos sin cenar. Días en los que tenía que elegir entre comprarle un par de zapatos o pagar la renta. Y cada vez que la desesperación me ahorcaba, pensaba en volver al cabaret, solo por una noche, solo para juntar algo de dinero. Pero luego veía sus ojitos dormidos, su manita aferrada a mi blusa, y me juraba que no, que nunca más. Mateo era un niño noble, de esos que entienden demasiado pronto las cosas duras de la vida. A los 6 años ya ayudaba a limpiar las mesas del puesto. A los 10, me acompañaba al mercado cargando las cajas de tortillas. Siempre calladito, siempre con esa mirada madura que me partía el alma. Y así, poquito a poquito, fuimos saliendo adelante. Cuando Mateo terminó la secundaria, lloré como una Magdalena. Era el primer logro grande de nuestras vidas. Luego vino la prepa, y después, contra todo pronóstico, la universidad. Lo vi convertirse en un hombre de bien, en alguien que, a pesar de todo, nunca perdió la bondad en el alma. Hoy, mientras lo veo salir de casa con su mochila al hombro, rumbo a sus clases de derecho, me doy cuenta de que todo valió la pena. Cada lágrima,
cada humillación, cada noche en vela. No fue el destino quien me salvó. Fue Mateo. Fue ese niño que llegó en medio de la vergüenza y el abandono. Que nació de un error, sí, pero que se convirtió en el motor más grande de mi vida. Y también fui yo. Porque tuve que romperme 1000 veces para reconstruirme de nuevo. Porque tuve que caminar sola cuando nadie me tendió la mano. Porque, aunque me caí una y otra vez, nunca dejé de levantarme. Ahora entiendo que, a veces, los caminos más sucios, los comienzos más torcidos, terminan llevándote a los destinos más hermosos. No cambiaría nada. No borraría ni un solo paso. Porque todo, absolutamente todo, me trajo hasta aquí. Hasta este momento en que, por fin, puedo mirar al cielo y decir, lo logré. A veces me siento en la banqueta frente a mi casa, tomando un café ya frío, viendo cómo el sol se esconde detrás de los cerros de Tijuana. Y pienso en la mujer que fui. En la chava asustada que lloraba abrazada a su panza en un cuarto húmedo, creyendo que su vida había terminado. Qué equivocada estaba. No fue el final. Fue apenas el comienzo. Cada cicatriz que cargo en el alma tiene nombre y apellido. Cada arruga que tengo en la frente es un recuerdo de una batalla que peleé sola, y que gané. Y aunque la vida me tumbó 1000 veces, siempre me volví a levantar. Porque había una vocecita chiquita llamándome mamá que no me dejaba rendirme. Hoy, puedo decir sin vergüenza que fui bailarina de cabaret, que fui madre soltera, que fui lavaplatos, vendedora, costurera, y todo lo que tuvo que ser para sobrevivir. Y que cada uno de esos trabajos, por humilde que fuera, me hizo más digna, más fuerte, más humana. Mateo lo sabe todo. Nunca le oculté quién fui, ni de dónde venimos. Le conté la verdad cuando estuvo listo para escucharla. Y lejos de juzgarme, me abrazó con un amor tan puro que me arrancó lágrimas que ni sabía que tenía guardadas. Tú eres mi héroe, mamá, me dijo un día, mirándome con esos ojazos brillantes que me derretían el alma. Y en ese momento supe que todo el dolor, todo el sacrificio, había valido la pena. Si pudiera regresar el tiempo, no cambiaría nada. Ni siquiera el dolor. Porque todo, absolutamente todo, me trajo hasta aquí, a ser la mujer que soy, a tener el hijo que tengo, a poder mirar la vida de frente, sin agachar la cabeza. Por eso hoy, desde el fondo de mi corazón, te digo, no importa de dónde vengas, no importa cuán bajo hayas caído, no importa cuántas veces te hayan roto, mientras respires, mientras tengas un motivo, puedes reconstruirte. Y a veces, los regalos más grandes vienen envueltos en los errores más dolorosos. Yo creí que ese embarazo era el peor castigo de mi vida. Pero fue mi mayor bendición. Fue mi segunda oportunidad. Fue mi renacimiento. Hoy, muchos años después, mis pasos son más lentos, mis manos están arrugadas, pero mi corazón sigue fuerte. Mateo, mi hijo, creció para ser un hombre noble, trabajador, un abogado que lucha por la justicia de los más humildes. Ahora es él quien me cuida, quien se asegura de que nunca me falte nada, quien me abraza en los días difíciles como yo lo abracé a él cuando era apenas un suspiro en mis brazos. De Raúl supe también. Su vida terminó lejos, en una carretera olvidada, víctima de las malas decisiones que nunca quiso cambiar. No le guardo odio. Su historia terminó como debía terminar. La nuestra, apenas empezaba. Hoy, cuando cierro los ojos, vuelvo a esa cama de hospital donde todo parecía perdido, y entiendo que, en realidad, ese fue el primer paso hacia mi verdadera vida. Y ahora, quiero preguntarte a ti que me estás escuchando. ¿Alguna vez sentiste que algo que parecía tu peor error terminó siendo tu mayor bendición? Cuéntame en los comentarios. Quiero leerte. Quiero saber tu historia. Porque, al final del día, todos cargamos cicatrices. Y a veces, compartirlas, es la forma más hermosa de sanar. Si conoces a alguien que necesita escuchar esto, compártelo. Y si esta historia movió algo dentro de ti, apóyanos con un like para llegar a más corazones.